Dano alip mapol tin gugure i wi gweng kabedo ma tye i Mucwini Sub-County Kitgum District i yub me kwero kwo ki dong to pa Archbishop Jakalia Janen Luwum i nge mwaka 47 ma en oto kwede i cing lumony pa Idi Amin Dada. Watye ki ripot i kom yub kit ma wor kwede tin ki dong mukene mapol ma watye kwede pi in i lok angeya ma ocwiny. Kong wacak ki neno wiye madito kit me nino ducu. Lakeli aye. At least the one thing ffena we can all agree on is the soap to use. He likes that it's big and lasts long. Anti economy. I like that it keeps my skin smooth ate alina ekyovu and the children like that it smells amazing. Everyone is happy. Movit soap comes in 4 fantastic flavors. Movit family soap is truly soap for the whole family. Movit. All day confidence. Kikwero mwaka 47 i nge to pa Lili Archbishop Janani Jakalia Luwum. Lupwonye ki lutino kwan ki lunyodo ma i Lango gitye i kwero matek adwogi peny pa kilaci angwen me cinia me mwaka ma okati. Gin obedo ka gin ame in iketo cwinyi iye, balo wan dong obedo jo ame dong ngeyo tic. So ka dong in iketo tammi gin ame itimo, dong ingeyo. Ka dong dano aryo kwogi otum i can me gudo ma otimme tin i odiko i Kwania District. Around te cawa 11 kede dakika 45 me odiko. Amori dok ajoli ka neno lok ange ma ocwiny i wan luo television ania Sunday Akumu tin ceng abic nindo 16 me dwe me aryo i mwaka 2024 tin obedo nino ma kidyero me kwero kwo pa Archbishop Janan Luwum ka ma yub tin obedo madit tutwal i wi gweng i caro ma tye i Mucwini Sub-County Kitgum District. Dano obedo tye kunnu mapol. Yub me mwaka man obedo yub me 47 me kwero kwo pa Archbishop Janani ma kineko en pi loko lok ada i kin jami mukene mapol ma onongo en timo. Wel awora i yub man ma ocung ma ka wang president obedo minister man Honorable Kahinda Otafiire. Matut wanen kong ki report ma tye ka bino eni. Lok ma okati matek loyo i kwer me mwaka man ki i wi gweng aye obedo lok kom timo kica ki mato put kit ma Chief Justice Owiny Dollo Cigamoi okati kwede. Lutic dini ma gia ki i gang pa Idi Amin-gi gubino kany i mwaka 2014, ci ladit ca oloko wa ni gin gibino, gibino ka kwayo kica botwu wun mutye ka winyo lokka-ni, pien Janan Luwum latinwu, Idi Amin obedo latingi, gin ka kwa, gin jo me West Nile, pe gibedo piny ka min ni cit inek dano, ento kom ma enoni pe otimme ni amin latingi. I kit cikwa me tekwaro ma bene tye kany-nyi, ka latinni otimo bal, in idongo kodi itango cingi, ci gin gubino ka tango cinggi ni wajal loko, waweki watim kica. I nino-nu eno ya aneno luditowa ma Bicop Ochola oteligi yo, ocito ka kwako jo-ni ki mar ma pig wanggi odyako piny woko. Ca anongo ni Janan Luwum tye ka timo tango. Enoni pe timme ka in pe latin pa Lubanga. Lok enoni pe kwille i cwiny jo-ni. Ci wawaco bene ni ka Janan Luwum tye ka waco ni gitim kica, wan bene waye a lanino ca i kare ma wakwero nino pa Bicop Ochola. Awacce ni, Ladit Bicop, ka nino ma Rubanga obino owacci i lek ni en dong emito lwongi me dok dong bote, ci wacce ni atye ki tic aryo ma myero ati. Me acel, lok me pong dwongo, ma bene abiye lok iye kubed-ni, lok me pong dwongo ki myero anen ni gidiro wa o ka ma ange ni dong pe dwok ki ngeye. Me aryo, myero wutelwa, wucwalwa i West Nile i gang pa Idi Amin-gi, me waco ni, Janar Luwum owaco ni watim kica ki Idi Amin. Watim kica, pe wubed ki lworo i komwa, wan lok enoni dong pe i cwinywa. Bishop Luwum obedo Archbishop me Church of Uganda wa i mwaka 1977 ma kineke kwede. En ocako tic man i mwaka 1974. Ripot ma okatti tyen mapol wa ni mon lumony pa Idi Amin guneko en Archbishop ki rukca pa President man oti i kom i kare meno man Idi Amin Dada. Ngat ma obedo welo madit me ka wang gamente me lobo Uganda i yub man aye obedo Minista Kahinda Otafire ma oloo matek i kom neno pa gamente ki dong bene President Yoweri Museveni. Forget this excitement. No excitement. You have only one life. You don't have another chance. Every single that day that goes by is a day gone and gone forever. And when they tell you happy new year, that's a step towards the grave. You don't have another chance. So don't squander your vote for choosing a leader who will lead you to progress. We deserve better. We don't have to follow sweet nothings. You want to lead. It's not you have handsome face or beautiful dress. It's what are you going to do for us? Unatupeleka wapi? When you get another Idi Amin, don't blame me. You'll have voted that Idi Amin into power. Just because you are excited. This lady Hillary Odek comes here promising you heaven and earth as if he has ever been to heaven when he has never been. And then you sing and put a finger and say, oh yes, Savior. The next day the man turns into a monster. You've created him, you can't remove him. So be careful. Latel lega madit i yub man aye obedo Archbishop me Church of Uganda man Right Reverend Stephen Kazimba Mugalu ma oloko bene matek bot luye ma gubedo tye i yub man ka bene ociko matek pi lok kom timo kesa ki mato put i nge to pa Archbishop Jakalia Janani Luwum. Kop obedo teko, kop obedo gum, kop obedo kuc, kop pi Lubanga gonyo tino niyene, kop pi Lubanga cango tino niyene, kop pi Lubanga gero tino niyene, kop pi Lubanga ame luwum oto atoa pire, en kop pi kel kwo anyen, nyak nyig i pacowa, kel alokaloka i komwa, kel alokaloka i lobowa, gerwa ma Obanga kel lar botwa pi Yecu Kricito Rwotwa. Obanga ma twero ducu kobo ni jo aryo adek ka gin ocokere karacel i nyingi, calo tino ni en oyabo cwinygi, in ibedo botgi, mak badgi, gwokgi, twogi, rocgi ama Lubanga, pi Yecu Kricito Rwotwa. Wugam gum ma Archbishop obimiyo. Father, we commit these your children in your hands, and we know you have the best for each one of them. And we will continue to pray that you render the devil powerless, and you take the devil as a captive. And Father, set these your people free. And the peace of God which passes human understanding keep you all, the knowledge of God and of his Son, Jesus Christ. The blessings of God the Father Almighty, without sorrow, of the Son, of the Holy Spirit, rest upon each one of you now and forevermore. Amen. Tin ni lobo Uganda ki wi lobo kulu okwero kwo pa laleng. Ngat mo no pire tek tutwal bot kabedo ma en telo man Archbishop Jakalia Janani Luwum. En kinywale i mwaka 1982 i Kitgum District ka kineke ni dapa wi abiro dwe me aryo mwaka 1977 ki Kampala. Pi lok ange ma ocwiny i wan Luo Television, Ania Sunday Akumo. Kimoro koko me poto peny i wi lunyodo ma gitye i Nwoya District pien lutino kwan mapol ma ka timo peny ma giko pa kilac abiro mwaka mukati pe gukato peny maber tutwal. Lutela weng ni mono lunyodo tye ki nyabo matek i lok kom culo kwan ki dong bene coko cwiny lutino me kwan maber ento pol gitye ka mero matek ka bene gimiyo tic mapol ki lutino kwan ki paco weko pe gibed ki gum nyo kare malac tutwal me kwano buk ma megi wek gukat peny ma atir. Lok man oket ka kare ma dul me Total Energies gubedo ka yalo lutino kwan ma gutimo peny maber ki district man me nongo gum me culo kwan ma megi giyalo lutino kwan 10 ma gutimo peny PLE maber gubuno gum me kwan nono en gibo Total Energies Uganda Limited. Johnny Sani Uchaka con obedo tye yub man en kele report kombeddi pi lok ange ma ocwiny. Tyelo kor kwan pa lutino macalo lunyodo obedo gin ma pire tek ma man peke ka timme i Nwoya District kit ma lutela waco. Philips Oryema, ngat ma tye ka doro lok me pwonye pi tutunu i Nwoya District owaco ni lok me mato kongo ma okato laco pa lunyodo i Nwoya District tye ka balo lok me kwan pa lutino. In latinni opiro wii me bedo anyim ki litino mukene i kit me performance. Kadi nongo dong jwi imato kongo calo ngo, mama, baba, mak brek tin wek pe ilee wi latinni. Pien latinni dong opilo wiyo. Ento ka in pe ineno ni gin ma latinni otimo-ni gin ma pire tek, ci bidok gang ibimedde ki mato kongoni-ni. Ento ka ineno ni gin ma latinni otimo-ni gin ma pire tek, ci mak brek tin. Pien tye gin acel ma tye ka yelowa dong loyo nwoya ma loyo mato kongo peke. Oweko kit ma dano culo ki kwan weng tye ki peko. Kit ma dano myero oti kwede me nongo jami i kin gang wek dano obed ki jami i cinggi weng kongo balo oko. Pien ka dong kimato kongo kero me tic dong peke, kitiko lware ki tipo i te ot. Kadi bed ni kitye ka tyelo kor kwan pa lutino anyira, mitte ni awobe bene omyero kipar pigi, kit ma Holy Moses Ojok, lalub kor won kom me abic me Nwoya District waco. Legawa tye bene ni omyero gikony lutino awobe pien ni waneno tye ka dwogo peko i kin piny ka iwoto i street iwinyo lok man me agur ka ikwano wel namba pa jo ma tye agur ento ma kilwongo ni agur ni myero ati ki leb man pien en aye dong gin ma dano niang maber polle tye lutino awobe. Anyira bene tye iye ento olo nongo welle manok. Ki dong ka iwoto i kin piny inongo lutino awobe gurwenyo mitio gurwenyo genno gitye mere dok ata. Ci lega tye ni ka ce pe waloko nenowa bene me neno ni wakelo lutino awobe i kony macalo kodi kit man ci wabirwenyo anyim woko. Meno en aye gin ango ma tye? A grade 14. Giwaco ni ngo i lok me tyelo kwan pa lutino anyira? Awaco ni Total tye timo maber pien anyira gin kwangi two oyoto so ka dong Total tye konyo anyira gibiketo cwinygi wek gikwan maber. Florence Akelo, dano me Koja ma i Kochgoma Sub-County i Nwoya District waco ni mege aye kom kare-ni gitye ka tute matek me culo kwan pa lutino dok en tye ngat acel ma dul me Total Energies omako cing latinne pi timo peny maber. Latinna ni eni wonne peke tye latic kic ci nongo an pe atwero na atamo gira Mitina bene nongo gutime ka meno na wai ka okwano mukato acwalo i day cukul ma wele ngo rwatte ki kerona wek adire ka mo ci an apwoyo tutwal me timo gin eni pi latinna ni dok adwoko bene pwoc en bot latin ma myero Lubanga okonye omak kwan. Miti pa Total Energies tye me ilo kero pa lutino anyira neno ni gukwano weko gitye ka culo kwan pa lutino anyira ma gutimo peny maber i Nwoya kacel ki i Bulisa kun kibiterogi ka kwano Senior One i Saint Andrea ma tye i boma madit me Hoima kit ma lalokgi Chris Ocowun tito. Neno pa Total tye ni mic me kwan nono ma watye ka miyo ki lutino nwoya ki Bulisa ma wacako i mwaka 2013 omyero pe obed ki litino co keken pien waneno ni ma wacako scholarship program me mwaka 2013 pi A level pi senior kwan higher ni pol lutino obedo ka nongo bere ni obedo lutino awobe so wek i mwaka 2015 Total kacel ki district me Nwoya ki Bulisa gunywako tam ci gumoko kacel ni omyero wanong yo me jingo kwan pa litino anyira. En oweko kombeddi ni wakati ki yub me kwan nono ki litino anyira 10 kombeddi me Nwoya ki 10 me Bulisa, pien wanongo ni pol kare nongo ma nongo litino awobe tye ka cito i cukul ka kwan, litino anyira nongo gidong i gang ka timo jami tedo dek, twongo pii, yweo ngo. So gin dong ma nongo ma gio i kilac 7 ni pol anyira nongo gipe i gang kwan, nongo awobe keken. En oweko Total kacel ki lutela me district me Nwoya ki Bulisa gumoko lawang acel ni wanongo yo me jingo kor kwan pa litino anyira. I kom lutino ma gupenye ki i Nwoya District, 57 aye gunongo division me acel i peny me mwaka ma okato pa lutino kilac 7. Pi Wan Luo TV, Johnny Sani ocaka con i Nwoya District. President Yoweri Museveni owaco bot dano ma gitye i Gomba ki Sembabule District me tic matek me ryemo can ki dog pacigi kun gitiyo ki yub ma gamente me Uganda okati kwede pi lwak ma ite dero ma gitye anywali i lobo Uganda kany. En obedo ka lok bot lupu ki dong lwak ma ogure i fam mege ma tye i Kisozi man i Gomba District. Ka mbwa ni dano mapol gitamo ni yub pa gamente ma ikati kwede tye me tuko tuko atata pe lok me ada, ento ka gutiyo kwede obineno alokaloka madit tutwal i kom kwo ma megi kit me ryemo can ki dong bene nyayo lim i cing dano ma gitye i lobo Uganda. Wanen kong ripot man matut. President obedo ka lok bot lupu ma kong en omiyo bot gin kony i mwaka 2021. En omiyo bot gin ne dyangi, dyegi, kodi, mwanyi, opego, cente ma kome, ki dong bene mukene ma gitye caro bongwen ki Gomba District ma tye ki dong Sembabule gunongo kony i kom jami mapol me miyo bot gin lim. Dok kony man ocito i kin caro calo Chirasi, Kisozi A, Kisozi B, ki dong mukene mapol en i kin kabedo magi. I kare ma tye ka lok, en owaco ni mwaka 1957 ma dano pud tye ka lweny matek ne i kom can ki en i kin dano me Ankole. Mitigi madit obedo tye me gwoko dyangi ma romo kelo alokaloka i kom kwo pa dano, ento otero karene mot mot dok we mwaka 92 onongo pud dano mapol gitye i can malit, pud peya alokaloka maber onen. En otito ni mono aye wa gamente me Uganda okati kon ki yub mapol me ryemo can i kine yub me Emyooga ki dong manyenne eni man Parish Development Model. MP pi lwak me Gomba West man Honorable Robina Rwakocho opwoyo Museveni pi kati kono ki neno me tela makwiri ki bene bedo ki miti me loko kwo pa dano ma en telogi i lobo Uganda wek okat ki yub mapol me miyo lim i cing dano. MP me Mawogola North Honorable Shassy Musherure owaco ni mono pire tek ni kimi pwoc bot President Yoweri Museveni pien omiyo yo mapol ki dano me cako nongo lim labongo ayelayela mo keken i kin dano ma gitye la i kabedo mapol i Uganda. MP pi mon me Gomba District Honorable Sylvia Nayebare owaco ni pire tek ni kipwo bene President Yoweri Museveni pien tye ki neno ma ocwiny pi anywali i Uganda. Ngat ma okubo kin project man Mrs. Sarah Nalwanga owaco ni President Yoweri Museveni myero obed ma cwinye okwe pien ni yub ma entandikwa tye ka kelo alokaloka maber i kin mon ma i kin caro en abongwen ma en omiyo bot gin kony i kare ma okato angec ni. Me labolle, wene mono jo ma kunongo dyangi acel acel de kare ma gitye ki dyangi aboro nyo bene makato, ka jo ma ocako puro mwanyi ki eka acel, i kare man dong gitye ki eka mapol dok bene ginongo dong kac mabup niwok ki i yub man. Pi lok angeyo ma ocwiny i Wan Luo Television, Ania Sunday Akumo. Dano ma gibedo i Adoko Parish kabedo ma tye i Aduku Sub-County Kwania District tin guco ki cola malit i nge neno kit ma awano me gudo kwanyo kede kwo pa dano aryo i kom motoka Fuso truck namba ne tye iye UAX 48 kio ma ono tye i yone me cero en kin gudo ma ki apac me cero i Kwania District. Motoka ma olokke yori ki lori ma ono tye ocung i teng gudo otingo cok gutiya 80 ma anyogi ma okelo awano ma okwanyo kwo pa dano aryo ni. Lacocwa Jasper Igwelo olimo kabedo man kong wanen ripot matut i kom can ma otimme tye ni odiko con i Adoko Parish. Bulu aryo me tiyo tic me tingo puki otyeko rwenyo kwogi oko i can me wang ayong i Kwania District. Can man alirwok-ki otimere i ceng abic odiko i kare me motoka me gin nongo tye wot iye man motoka pucu ame nongo gin tye iye kun nongo tye ka tero nywagi lira obino nongo can me wang ayo i wang tic me alebe ame tye i Aboho Parish i Gomo Laduku i Kwania District. Motoka man ame namba mere tye UAH 4881Q onongo obedo motoka me tye kede nywagi puki aromo 81 kun okwanyo i tutu apac awot kede lira. Motoka man ame ripot tito ni mano nongo tye kede jo abongwen iyete kun jo angwen nongo tye inyim motoka eka jo abic okene te bedo inge motoka kan a puki tye iyete. Won kom LC1 me area Alebe man Moses Okao kan ame can man otimere iye en kono tito ni mano. Mito ka en pwoyo gavumenti wa dit me Uganda pi geriwa yo maber amwonya omiyo miyo wot ki rwom me cato wil tye omedde me dongo wot anyim. Ento peko acel ame tye i yowa ni, yowa ni ogero en ame ogero ni tye ogero malo atek me speed me ngwec tye iye ka dano tye ka ngwec ridde oko te dok ading miyo yo pe bedo lac aber miyo ticcere ka dano tye ka ngwec atek kadi okontrol missing in iwoto oko piny pe te bedo aber me kwacca dong tye bot gamente malo advising contractor ma tye ka gero yo ni me temo kong yung kong lobo lobo mogo i lak gudo wek dwogi lobo dwogi i lak lam me wek lam bed aber ame romo tic ame ka jo angwec iye ka dano onongo accident dano pe lete te wange pien ka ineno bamba ma orete ni distance me ya i cwiny dye gudo poto piny ci cok futi aryo bar adek ame ka dano opoto piny kunu kite pikipiki kite gali kite otoka pe dong controlling miyo dano to oko cek. Ame kwaca dong tye ni kite gedo gero yo pwod pe otum kite myero otum kede myero woti keto arm karacel ki road sign me wek jo oniang kite me wot i wanga yo me wek yo obed aber kite me romo bedo karacel kede amiyo romo konyo kwo wan owot i yo pien berere wan dong ero obilo oko gun okuro pi kare malac. Moses Awany ame obedo won nywagi ame nongo motoka man tye atero tung boma ma Lira i lok kede kede wan luo television en kono otito ni manono. Aworo nongo atye alodi nywagi bot dano ma alodi nongo kelo tol ma bedo calo nongo so atye ka loading wa cawa 11:30 me odiko so joni te ya kun iyagi onongo tye jo me romo abongwen i otoka. Abongwen-ni blockers tye iye angwen kede jo a wan okwanyo nywagi botgi ma obedo ngat ma otuko dok gin adoka so to kwayowa ni dong oti kede otoka nongo me weko gilira so that wan oye iye so ca gin obino ripot ada te nwongo cawa 12:10 me awobi na nwa aora mo lwongo alero Jasmine ogamo cente me nywagi ni koba kun goyo cim me koba ni gin onwongo accident i yo an mo to olwongo ni alebe. Aco wode man Moses Oladu ame nongo tye i kin jo abongwen ma nongo tye i motoka man kun en nongo tye ka tero nywagi man lira ento i kare ma gin onwongo can me wanga yo jo aryo iyete te bedo kwede gum marac te rwenyo kwogi oko. Kun i kine obedo bul acel me kwan i district, eka acel okene te bedo anywalli me Rwanda. Wan ngu tye obino, tye oringo ngolo lam ce obedo ba ngolo lam, mac kong tye bedo ba rweny. So driver tye kobe control ni ah, ni mac wan i poto do rwenyi wa oko ame otye ongolo lam ni en. Ko inen kituru pien kong orwenyo kong i lum ko ca, ca me tye obino. Aya, pe gire do tye rwenyo tye ngolo lam tye ringo. Mac tye yat ngole ka wang acel ituk driver dong otemo ni enyono brake pe olare nongo ni en tye kan pwot tye ka ngwec adwi. Wo pwon wo pyete ka oti do yi dum kocha. Ayo yungere to kanu wano ti do nyime no ani na. Ngoti ye kanu wana ngwen. Ana beri i kwena me ti ba kabur cha. So driver ti donyo ana ti donyo jo kene ti donyo. Ti wot nge kucha ti nungo puku di jo ar de wa piny. Jo aryo puku di ada do temo kwanye da do ko kwanye. Adana achiel en ema oti yiecho puku ka i komo ti kwanye. Daniel Okelo ame obedo atedero acel ame tye i area man kan ame can otimere iyere i lokere kede Wan Luo Television i kare ame gin otuni ka can man itute me laro kwo a jo ame nongo motoka man tye oumo piny. Around te cawa 11 kede dakika 45 me odiko, owinyo ka dano moro ame tye akoko duru ni myero jo ringo me lare. So jo ame alare ringo kede panga, ringo kede kweri kede jami mukene dong aromo konyo. So obino tuno kan, do i kare ma otuno onwongo ka otoka ame dong tye orete oko. Ento jo aryo, jo angwen aye onongo tye ame tye arac. Jo-ni onongo opuku tye odiyogi oko piny. So obino cako tongo opuku atonga i komgi eka ote war iye. Jo aryo war ame tye kwo, ento jo aryo onongo dong kite me larogi pe pien puku onongo odiyogi atek ateka. So kwogi te tum oko. No jo-ni obedo bulli, bulli atino ame dang tye i akina mwaka 25 cakke 30 dwogo kede piny bulli atino kom. I cawa me otoka ni orete, driver pe obedo kede kare me nwogo kome. Nen calle gin ame cawa dong otoka orete en nang dong te pye te nwogo yo mere. Ame komgi dong pe, jo aryo oto oko. Atin acel obedo atin me Rwanda ame nyinge olwongo ni Aziza ame i cawa-ni onongo en bedo i Reda. Reda tye i taun Lira. Eka dano okene ame oto oko ame an anwongo nyinge kan olwongo ni Omara Walter ame pacogi tye i Nomo ento me peko ame i cawa-ni wan watye onwongo i kom me yo-ni, yo pud oyiko nyen pire tek botwa ento i cawa-ni pol lutedero pud pe tye angeyo tic kede yo. Ado rac ikato jo ame ngweco kede gi mac obedo drivers opik kede otoka ka i cawa-ni dano dong angwec i yo kan dano ngweco i speed arac. Kare me ripot me can man otuno bot abili me Kwania CPS. Abili me Kunaya obino wiya kino te tuno ka i ka can man, ento te dong nwongo ka jo aryo dong kwogi otum oko, aryo kene onwongo ret te larogi kede lira, aryo me kwogi otum obino terogi ka i mocer me apac, jo abic okene nwo pe kede awano. Otoka man kono ma orette ni obino bedo kede kare me kwanyo te tero ka i CPS me Kwania. Pi lok ange Wan Luo Television, Jasper Egwel i Kwania District. Walego ni kwo pa jo ma orwenyi oywe i kabedo me kuc man tipo ma megi ka jo ma gunongo awano gunong alokaloka oyotoyot tutwal ni cawa ma a ki bot Lubanga. Me medde ki lok ange ma ocwiny yomcwiny tye rwom ma malo i kin lwak ma gitye man lunyodo ma gutim lutino gutimo peny maber man peny ma agikki pa kilac angwen me senior ma adwoke ni kiyaro woko lawoni ki gang kwan ma kilwongo ni St Gracious Secondary School ma tye Lira City. Lutino kwan 42 gunongo division ma acel i kom tino kwan 140 ma gutimo peny ki gang kwan man gin ducu gukato peny maber 42 gubedo i division me aryo bene. Buruge Comprehensive Secondary School gukato bene peny maber lutino kwan 78 gubedo i division ma acel. Aidi ma loyo gang kwan St Gracious SS man Martin Ojok anyuro ni mono woro pa lutino tic matek pa lunyodo ki lutino kwan ki dong lupwonye aye oweko dwoki piny ma megi obedo maber. Lacot ma mewa ki Lira City Solomon Okawa obedo ka limo gangi kwan mapol ma gineno kit adwoki piny okati kwede. Kong wanen ripot kombeddi ki bot en Solomon i kom adwoki piny pa lutino kwan ma gutimo peny me senior angwen i mwaka 2023. Ka adula me bwo piny i Uganda, Uganda National Examination Board UNEB, cwalo oko adwogi peny me senior angwen. Otino kwan ame tye i lango tye kede yomcwiny i yonge kato peny i rwom ma malo. Buluge Comprehensive School ame tye i Lira City onwongo otino 78 i grade me achiel, otino 202 i grade me aryo, otino 23 ote kato i grade me adek i kom otino 300 ame ocoye me timo peny man. Lira Secondary School onwongo otino 8 i grade me achiel, otino ducu te kato i grade me aryo. I Kole District, Wisdom High School onwongo otino 55 i grade me achiel, otino 85 i grade me aryo, i kom otino 220 ame ocoye me timo peny man. I district me Kwania, Abongo Molasid Secondary School onongo otino 13 i grade me 1, 44 i grade me 2, otino 53 okato i grade me 3, 76 i grade me 4, atin 1 i grade me 7, otino 5 okeng peny man i kom otino 202 ama ocoye me timo peny man. St. Gracious Secondary School ame tye Boke Ward, Adaga Yela Cell, i Lira City East Division, otino 82 onwongo grade me 1, otino 42 okato i grade me 2, kun otino 5 onwongo 8 i kom 8 i kom otino 140 ama ocoye me timo peny man. Oweko St. Gracious Secondary School okato acalo ateka i tung malo me Uganda. Martin Ojoka Nyuro, aidi me St. Gracious Secondary School, otito tyen kop ama oweko St. Gracious Secondary School okato i kin oteka i tung malo me Uganda. Ng'at ono openjo ni ngo miyo St. Gracious en pod ocakere woro maca ni ti do aliel tutwal woki. Gin moro dit pe Solomon amit kopi keto winy jo te winya ducu. Gin bedo ka gin ame in iketo cwinyi iye balo wan do obedo jo ame dong ng'eyo tic. So ka do in iketo tammi gin ame timi da ing'eyo te tic kede jo karacel ite medo ni jo ducu bedo awor i dog ticgi. Ngat ka deputy myero otim gire mere, AD myero otim all that ka ineno obedo ka jami mogo atino tino pe tye gin moro wan tye tic kede nyo gin moro dok oya itenge mabor tutwal kom en jami atitino ni en wan tye timo. Dok pi man omiyo wan iwa yom dok ni mwaka bino wan pud omedde dok ka idwogo inwongo dok ni results tye better than me mwaka ni. So apwoyo tutwal an abedo Jok Martin Anyuro abedo AD me St. Gracious Secondary School. Otino kwan ame oloko kede wan luo television. Amut pi wan luo television. My name is Okello Raphael. I got aggregate 8 for 8 in the UCE that I did in 2023. This struggle was much and I was able to do this and accomplish all the challenges and manage to score 8 for 8, number one, because of God. As a child of God, I put God number one to guide me everywhere I go. And then another thing that made me to achieve all this is revising many books and consulting many books and teachers and doing a lot of things so that I can make a point to score the best in my life. My future hope in studying is that I'm hoping to do BCM stroke ICT, and then because I'm hoping to be a future medical doctor who is an orthopedist dealing with bones. So I thank you. I also encourage my other friends that continue, like we just struggle in all this world, we just struggle, and I know all of us will make it. My name is Okello Isaac Abili, a proud student of St. Gracious Secondary School in Northern Uganda, Lira. I want to say thank you to God for these beautiful results, because it all happened because of this grace. So, secondly, I want to thank the big brain behind this performance. That is none other than Mr. Ojok Martin Anyuru, the head teacher of Sagras, alongside the director who is always providing for us in time. So the reason why I got aggregate 8 is because of the administration of our head teacher, who has always been there with us in all circumstances. Sometimes I remember about our preps until midnight. He will be there by himself trying to make sure things are working out. But I think in other schools, in other teachers are not able to do that. But he did that to make sure we pass. So another thing that made me to pass is reading continuously. Ann Solomon Okabo, Ilira City. Afoyo neno report meno kelo dong ya gike miloko ng'e ma ochwiny picha 5 matin nda 16 me dwe mi 2 e mwaka 2024 ania Sunday akomo tum chabitio ben maber loko ng'e man wanwoyo diri cha 5 chawa 2 me odiko yub mukene tika biro pin.